Na kay we will discover what's beneath this bahay. So this is the right. Ay, sorry, sorry. Ah, sir, okay lang po. Ang mystery ko. Yung pala niya nga niya. Ano ini, Kuya Tadi, halas? Gusto ko anit imo kay authentic. Okay, let's reveal. Close up, closer, closer. Yeah. Naka-video to? Oo. Oh, I'm scared. What's new? Ano ka ba? Let's reveal. Mano din? Ano, uruga na lang. Sige na, pali, ano? Oh, I'm scared. I'm scared. Oh! Daging! Sige na, pali, ah. Let's, kuwan, let's just appreciate the art. It's, oh. Well. Pwede na. Focus siya didi, te. I-focus didi kay Oh, sige. Amo nang buhay na painting. So let's discuss what's this. This is what we call the center of life. Day, ayaw na kita magpyramid na la. Damo man ngay-an.